Aboho ntiaka. Mbola tsara nisy varoano ary dadinay ty avy nandrehitra izy ndreka fa tsisy raha vita kizy amin'izany ary izy magnirika zahay mandeha mangata kizy amin'izany koa tsy mangata ka tsisy varoano zahay izy mandeha magnirika zahay mangata ka zahay zany ndraiky tsara nahay nianatra mangata fa zany boka velon-tegna tsy velon-tegna tiako avy ndraiky mamako ndraiky papako mbola ty zahay tsy nijaly nagnantony zay ny fomba mahatonga zahay mandeha mangata ary tsy sitraponay fa izy magnirika zahay ategna voatery mandeha fa satria tsisy raha hohanina ty tsy maintsy mandeha zaho mbola hely volagny daty mamanareko losa marovoay hoe ahoa zay izy nandrehitra igny anareo izy kofa reraka tragno izy kofa hantritra volagny da anareo mandeha mangataka tsara heky zare nalosony tamarovoay fa dadiky ndraiky io nitantara izy taminaka zaho mbola 5 taogno manako losa marovoay. Aboho ntiaka.